Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Tukang Kayu Jeporo. Pada video kali ini saya akan memberikan tips mengikir gergaji bengkok secara manual, tapi hasilnya seperti kikir mesin ya, bisa rata dan tajam. Oke, kita saksikan bersama, tapi sebelumnya jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Sepertinya mudah ya teman, tapi kita ini butuh konsentrasi dan butuh ini memang nggak seperti kelihatannya. Ini ada caranya ini. Cara yang ini siku yang kiri, tangan yang kiri ini harus berporos istilahnya, tidak boleh gerak sikunya. Kita tempel di perut, jadi nanti bisa menghasilkan matanya sama. Kalau tangan kirinya ini ini posisinya seperti ini. Ya, kita kerjanya seperti itu harus ini tinggal gini saja. Ya, setelah dikikir, coba kita pasang ya, gimana hasilnya. Mari kita lihat. Ini hasilnya halus seperti kikir mesin ya, ini hasilnya. Oke, ini halusnya. Dan bekas gerasinya juga halus. Oke, selamat mencoba. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.